this is my drum set, this is the latest one. Jadi ini drum gue yang lagi paling sering gue sering bawa sekitar udah 3-4 tahun belakangan ini. Oke, untuk drum ini sih sebenarnya mostly all round ya. Emang drum yang banyak dipakai sama most recording artists terutama di Amerika, karena soundnya luas banget, bisa dari rock, even jazz players, even drummer metal pun pakai drum ini gitu. Jadi since gue punya dua band, which is gue punya Alexa sama Step Forward, drum ini akomodir semuanya gitu. Jadi happy banget sih gitu. Dan sebenarnya gue juga ada beberapa set lagi gitu, tapi kebetulan yang paling bisa jadi bunglon suaranya adalah drum ini. Jadi ketemu hari ini adalah lagi set minimal. Well, set gue juga minimal biasanya. Ini less one cymbals and one tom. Jadi emang gue terutama di Alexa, bahkan di band hardcore gue yaitu Step Forward, gue nggak tipe orang yang bisa terlalu banyak main fill in atau yang kayak wah gimana gitu. Gue lebih ke a beat guy gitu. Jadi I don't think gue butuh set yang besar atau yang banyak, karena gue mungkin juga mengarahnya tidak ke situ seleranya. So this is really the simple one. Ini buat akustik kalau minimal gitu. I used to have a smaller kick tapi udah dijual gitu. Jadi emang lately sama Alexa suka banget main drum tuh yang simple aja gitu. Dan juga kalaupun main sama Step Forward juga lebih mainnya lebih ke beat yang rush daripada ke feel yang berisik gitu. So this is sudah cukup buat gua. Ini enggak endorsement sama sekali, but I like this brand dari lama. Suaranya bright, sama kayak drumnya. Simbal yang gua pilih ini bisa all roundist gitu. Jadi gua enggak perlu ganti set kecuali snare drumnya kalau gua ganti band gitu. So this simbal sudah oke banget gitu. Nah, kalau ngomongin snare, ada yang menarik. Snare ini gue sampai nggak berani mengganti si drum headnya, walaupun mungkin kalau kelihatan nih bentuknya udah busuk banget nih, lakban di mana-mana, but I really love the sound gitu. So gue menghilangkan sisi estetika jadi hanya ke sound aja. Nggak tahu kenapa, biasanya kalau drummer, most drummer tahu kalau beli drum set pasti snare-nya merek lain, tapi ini adalah snare that came with the drums. Pas gue cobain, gue jatuh cinta langsung kayak ya udahlah pakai aja snare-nya. Jadi gue malah pakai snare lain untuk band gue yang Step Forward. Kalau mau jadi drummer sekarang udah sangat beruntung ya. You can just open YouTube, banyak tutoring, dan yang penting itu cuma satu, find your role model aja. Try to focus on one figure dulu sampai lo bisa emang suka dan bisa menguasai figure tersebut, baru mungkin explore yang lain. So try to focus on one figure, on one music, on one sound dulu sampai lo dapet feel-nya, baru lo bisa explore yang lain. Itu yang pelajaran yang gue mungkin pas awal agak salah, gue terlalu banyak lompat-lompat. Jadi kayak kalau gue bisa balik lagi, kayak harusnya gue satu aja dulu ya, satu sampai bisa and then baru pindah lagi. Nah, itu tips gue. Jadi if you wanna be a good drummer, be a good one dulu with one focus dulu.